Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yn y fideo hwn, dwi'n mynd I mesaflu yr Python ac hefyd yr llyfrgelloedd pip, KivyMD ac wedyn bulldozer ar gyfer yr amcan I adeiladu yr ffeil APK ar gyfer yr llwyfan Android lle ydyn nhw'n gallu creu yr app I redeg union yn y ffôn symudol trwy defnyddio yr iaith raglenni Python. Felly, mae'r fideo hwn yn cynlun fideoedd o'r blaen sydd lle ydyn wrth yn llwyddannus yn creu yr app union yn yr iaith Python ac hefyd yn defnyddio yr llyfrgell KivyMD, ond roedd am ni'n yn anllwyddannus I gydbynteru neu I creu neu cynhedlu yr ffeil APK ar gyfer yr amgylchiad ar Android ar y ffenau symudol neu dyfeisiau symudol. Roedd ni'n anllwyddannus yn paceni neu I creu neu cynhedlu yr grythadolyn .exe trwy defnyddio'r llyfrgell Py installer. Felly, rydym mynd I wneud yr un peth union yn llwyfan o Linux, ond yn y fideo hwn fan yma, gandaf amcan yw I cynhedlu yr ffeil APK ar gyfer Android. Rydym union yn yr cefngrefn gweithrededd o'r Linux. Pa fath o Linux, felly os ydyn yn rhedeg y gorchymyn fan yma, sef yr LBS, tanillell, ac wedyn release, neu ryddhad, ac wedyn namin A. Felly, rydyn yn rhedeg yr dosbarthiad o Linux sydd defion gyda'r rhyddhad o 4. Felly, y cantaf cam yw I mewn sefydlu pip, KivyMD a bulldozer. Felly, ydy Python wedi ei mewn sefydlu ar yr cefngrefn gweithrededd yma. Felly, rydyn yn gallu darganfod trwy rhedeg o gorchymyn yr Python 3 ac wedyn namin fersiwn. Felly, ydy ma'n wedi ei sefydlu ar yr cefngrefn gweithrededd hon. Ydy pip wedi ei mewn sefydlu, felly os ydyn yn rhedeg yr Python 3 ac wedyn namin M ar gyfer meddolyn ac wedyn yr enw meddolyn sef pip ac wedyn ydy pip wedi ei mewn sefydlu, felly rydyn yn gallu darganfod trwy rhedeg gorchymyn Python 3 ac wedyn yn namin M ar gyfer meddolyn ac wedyn enw o'r meddolyn sef pip ac wedyn namin ac wedyn diwisiad fersiwn neu troedigaeth ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nac ydy, beth am pip 3? Nac ydy. Felly, rydyn gallu mewn sefydlu yr meddolyn hyn oddiwrth Python trwy rhedeg y gorchymyn. Felly, ar gyfer yr mewn o'r pip, rydyn yn gallu rhedeg hwn trwy defnyddio yr APK yn yr cefngrefn gweithrededd Linux hwn. Felly, ar gyfer hyn, yn gyntaf, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn, os ydyn wedyn yn rhedeg yr APT, ac wedyn cache neu cyddfan, ac wedyn policy neu adreniadaeth, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd, sydd Python 3, ac wedyn pip. Felly mae'r hwn yn aplicau nid ydy'r pip wedi ei sefydlu union yn yr cefngrefn hwn, felly rydyn yn gallu gwneud hyn trwy rhedeg y gorchymyn APT ac wedyn install neu mewn sefydlu fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad.
Mae hwn yn angen 24 o megabyte. Felly ar gyfer hyn, mae angen I gysylltu gyda ar rhyngryd. Ac wedyn unwaith eto. Ydy ar gyfer 24.2 o megabyte. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn PIP3 ac wedyn namin version. Ac wedyn I achos yn ychydig, oherwydd mae hwn y gyntaf tro. Ac na byddai'n dweud mae'r fersiwn neu'r trafodaeth pip 20.3.4. Wedyn, y cam nesaf yw I mynd sefydlu KivyMD ar gyfer y rhyngrwyneb graffig ar gyfer y defnyddwyr ydy ar y llwyfan Windows neu Linux neu Android neu macOS. Felly, ydyn yn gallu gwneud hyn drwy y cremyn pip. Ac wedyn, install neu mynd sefydlu. Ac wedyn yr enw'r o pecyn neu llyfrgell KivyMD fel hwn, ac wedyn I bwyso ar botwm dodiad. Nawr mae'n llawrythol yr pecyn sydd wedi ei cyd gwasgwawryd I mewn yn yr ffail tar ac wedyn gzip i'r 2.2 o megabyte. Ac wedyn nawr mae'n mynd sefydlu ac I yn adeiladu dibiniadau. Oherwydd mae'r KivyMD seiliedig ar Kivy, felly nawr mae'n llawrythol yr llyfrgell Kivy. Felly mae'r acronym MD yn cyfrifoli y geiriau Saesnig material design neu yn Gymraeg cynllun defnydd neu cynllun defnyddol neu defnyddog, ac mae'r ffail tar cyd wasgarwyd yn ychydig fwy sylwedd gyda'r maint o 24 o megabyte. Felly, tra ydym yn achos ar gyfer y llawrythiad, fan yma mae gyda ni tudalen wefan ynglyn ar KivyMD, wefan ar gyfer y dogfennaeth. Felly, gyda hwn, ac ydyn yn gallu creu APK gyda'r cynllunwyd ar gyfer dyfeisiau symudol. Felly dyma'r amcan, oherwydd yn y fideoedd diweddaraf, os ydyn yn atgoffa eich hunain, os ydyn yn ymgeisio I creu yr ffeil APK I mewn yn yr is-gefn-drefn Linux ar y llwyfan o'r Windows, ac wedyn os ydyn yn cyfarfu gyda'r trafethion ynglyn ar maint neu yr rhagod neu buffer I mewn yn y rhwydwaith trwy defnyddio USL neu yr WSL yr Windows Subsystem for Linux neu yr is-gefn-drefn Windows ar gyfer Linux. Felly dyma oedd
rheswm rydyn yn meddwl pam nad oedden yn goffennol yn gallu I cynhedlu yr APK oherwydd yr oedd yn neges gwall sydd yn arddangos oedd yn dweud yr oedd yr cysylltiad wedi ei hongian efo ni ar yr derfyniad ar yr arall ochr ar yr ochr angysbell oherwydd diffygrwydd o'r rhagod union yn y rhydwaith ac yr oedd hynny rhyw gwall oedd yn hysbyswyd yn y dudalen ar y GitHub ynglyn â'r dyfrethion gyda defnyddio yr OSL neu yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux gyda'r cysylltiadau ar y rhongrwyd i'r GitHub achos oedd yn ymgeisio I deiblygu neu I glonio project ar gyfer Python for Android oedd o'r GitHub union yn cyfrifiadau lleol ac yr oedd y llawryddiad o hynny oedd yn methu oherwydd yr diffyg union yn y rhagod union yn y rhydwaith union yn yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux. Ond nawr yn gobeithio oherwydd nawr yn defnyddio yr gefndrefn weithredoedd Linux go iawn ar yr cyfrifiadau lleol heb unrhyw is-gefndrefn yn obeithio bydd hyn yn llwyddiannu ond cawn ni'n gweld. Felly, fan yma mae gyda ni neges gwall sydd yn dweud ni ella adeiladu yr olwynion ar gyfer Kivy sydd yn defnyddio PEP 5i7 oherwydd hynny ni ella hynny yn cael ei mysefydlu yn uniongyrchol. Felly yr oedd yr mysefydliad o KivyMD yn llwyddiannus ond oherwydd mae'r hwn yn ei seledig ar Kivy mae'n roedd angen I ni I mysefydlu hynny ond yr oedd Kivy yn methu. Felly ar ôl ychydig o'r achwiliad ar y rhongrwyd dwi'n wedi dod o hyd o'r bobl eraill oedd yn gyfarfod gyda'r un trafethion felly yr ymateb ar gyfer y datrysiad oedd yw yn gyntaf I rhedeg y gorchymyn I uwchraddio y pip ac hefyd y setup tools ac hefyd y wheel neu'r olwyn trwy rhedeg y gorchymyn pip ac wedyn install ac wedyn namin upgrade neu uwchraddio wedyn pip setup tools ac wedyn wheel neu olwyn ac wedyn ni'n pwyso ar y botwm dodiad. Felly, fan yma, mae'n argymell I achwanegu yr llinell union yn yr ffel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer y cregyn I achwanegu y ffel neu'r is-pygell .local/bin union yn ymgylchiad amrywiolyn path. Felly dwi'n mynd I wneud hyn nawr. A dyma fe fan yma. Ac nawr dwi'n mynd I achub y ffel. A dyma fe fan yma. Ac wedyn dwi'n mynd I alrhedeg yr gorchymyn o'r blaen. Uniongyrchol o blaen, sef pip install, ac wedyn upgrade,
neu uwchraddio, ac wedyn pip, ac wedyn setup tools, neu taclennau, neu offerennau i osod i fyny, ac wedyn wheel, neu all-win, ac wedyn dodiad. Felly, fan yma, os ydyn yn rhedeg gorchymyn, which pip neu pa un o'r pip, felly mae'r hwn yn canfod yr un sydd mewn yn y pegell o blaenslais user blaenslais bin, ond os ydyn, ac mae'r hwn, os ydyn yn rhedeg yw yr fersiwn neu tradegaeth 24.2, nawr mae hwn mewn yn yr pregell sydd dan yr pregell cartref neu hafan, ond os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn gyda'r llawn llwybr fel hwn, ac wedyn gyda'r dewisiad tradegaeth neu fersiwn, nawr mae'n dal yn cyferio at yr un sydd dan yr cartref pregell. Felly oherwydd hyn, dwi'n mynd i unwaith eto i adnewyddu yr pregell ar gyfer yr local bin i benodi yr llwybr i'r cartref pregell. Fel hwn. Ac wedyn i ailrhedeg yr ffail ar gyfer y rhedeg gorchymyn. Ac wedyn os dwi'n nawr yn rhedeg y gorchymyn pa un o'r pip, felly mae'r hwn yn pigo i fyny yr un sydd dan yr cartref pregell. Nawr dwi'n mynd i ailrhedeg y gorchymyn i mynd sefydlu KivyMD fel hwn. Nawr dwi'n mynd i ailrhedeg y gorchymyn i mynd sefydlu yr KivyMD fel hwn. Dau mewn sefydlwyd yn Trydanus i mewn yn yr cyfrifiadur. Felly y caf nesaf yw i greu yr app i mewn yn defnyddio'r llyfrgell hwn. Ac erbyn hyn, dwi'n mynd i'r pregell ac erbyn hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i creu main.py. Fan yma, os ydyn yn edrych ar y wefan ar gyfer KivyMD, mae'n rhoi yr enghraifft ar gyfer y cod tadiad ar gyfer y cyntaf KivyMD cymwysiad. Felly ydyn yn gallu copio y cod hyn neu deiblygu y cod hwn. Ac wedyn ei lynu i mewn yn yr ffail neu i lido i mewn yn y ffail hwn. Ac wedyn, ar gyfer geiriau hello byd, rydyn yn gallu defnyddio neu troi hynny i'w hello byd wrth y Saesneg i Gymraeg. Ac wedyn, rydyn yn gallu achub y ffel hwn. Ac wedyn, rydyn yn gallu rhedeg fe drwy defnyddio y gorchymyn Python 3 ac wedyn main.py fel hwn. Felly, ynglyn ar yr rheswm ar gyfer methiant, os ydyn yn edrych ar neges gwasban yma, mae'n hyn yn dweud ni allai canfod unrhyw darpariwr ar gyfer y ffenestr. Mae angen i
Felly, oherwydd hyn, ar ôl ychydig o archwiliad, dyn nhw wedi dod hyd o'r un awgrymiad ar gyfer y datrysiad, sef i mynd sefydlu llyfrgell arall gyda'r enw pillow, ac hefyd i mynd sefydlu pie-game hefyd. Felly dwi'n mynd i wneud hynny yn ar. Yn gyntaf i mynd sefydlu pillow fel hwn. Ac wedyn i mynd sefydlu pie-game fel hwn. A dyna ni, mae'r pie-game wedi ei mynd sefydlu yn llwyddiannus. Felly dwi'n mynd i unwaith eto ymgeisio i mynd sefydlu felly unwaith eto dwi'n mynd i ymgeisio i rhedeg main.py trwy rhedeg y cymyn Python 3 ac wedyn main.py fel hwn. A dyna ni, dyna'r ffenestr ar gyfer yr app. Wedyn, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i troi yr app i mewn i'r gweithredolyn lle allan yn gallu ei dosbarthu i defnyddio'r eraill heb yn dosbarthu y cod taddiad. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni i defnyddio y Py installer. Felly, ydy y Py installer wedi ei mynd sefydlwyd. Rydyn yn gallu ei darfod trwy'r rhedeg ac ysmyn Py installer neu Py mewn sefydlwyr, ac wedyn namin version. Ac wedyn mae'n dweud ni cyfyddiad yr gorchymyn. Felly rydyn yn gallu mewn sefydlu fe trwy defnyddio y gorchymyn pip ac wedyn install ac wedyn Py installer fel hwn. A dyna ni, maen nhw wedi sefydlu yn llwyddiannus. Felly os ydyn nhw'n edrych ar un gorchymyn o blaen, Py installer, namin fersiwn neu trafodaeth. Dyna fe, 6.10.10, ac nawr os ydyn nhw'n rhedeg ar Py installer ar main.py fel hwn. Felly, mae'r app wedi ei gypintorid yn llwyddiannus ac roedd yr holl gorchymyn hwn yn cymryd o deiti 20 munud. A dyma fe, fan yma gyda'r enw main, felly os ydyn nhw'n clicio arno fe, byddai yr app yn arddangos. A dyna fe. Felly nawr, os ydyn nhw'n submit yr ffel i rhywle arall, er enghraifft fan yma, ac wedyn unwaith eto clicio arno fe. Felly os ydyn nhw'n symud fe i rhyw plegell arall ac wedyn yn clicio arno fe, does dim unrhyw beth yn digwydd, felly mae angen rhaid iddo fe i fod i mewn yn y plegell wreiddiol fan yma, ac wedyn mae'r app yn arddangos fel hwn. Felly os ydyn nhw eisiau i gyfnodau i mewn i'r un ffel, felly dwi'n meddwl mae angen i ni i archedig yr gorchymyn
pi installer neu pi mensefydlwr gyda'r diwylliadau ychwanegol, sef enghraifft. Mae angen i ni i'w rhedeg gyda'r diwylliad namin one file i creu yr un file ar gyfer y gwrthdolyn ac wedyn no console heb y sgrin sydd yn wag ac yn di. Nid ydy hynny yn arddangos un yn yr ymgylchiad Linux, ond roedd yn arddangos yn yr llwyfan Windows a wedyn yr enw o'r cwrtadiad fan yma ac wedyn i bwysio ar botwm dodiad. Felly dwi'n meddwl fe allai hyn yn cymryd 20 munud arall. Nawr mae'r rhybuddo y fydd yr holl gymwysiad o'r bygell main dan yr bygell dist dan y bygell o'r cwrtadiad Hello Byd yn cael ei dilewd. Ydyn eisiau i parhau, dwi'n mynd i dewis ydw. Felly, oedd hynny dim ond yn cymryd o 10 munud. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r bygellfer o blaen, ac wedyn dyma'r ffeil gwrthdolyn wedi ei cenhedlwyd neu cipyntyrid. Felly, os ydyn yn ei llusgo i'r bygell arall, ac wedyn yn ei rhedeg trwy'r dwbl-clicio arno fe, felly ynglyn ar y ffeil yr gwrthdolyn fan yma, pan ymgeisiais i'w rhedeg ar ôl ei cipyntyru, roedd hynny dim ond yn hongian. Felly, beth dwi'n mynd i'w wneud nawr, dwi'n meddwl, yw cyn i mensefydlu bulldozer i cenedlu neu cipyntyru ar ffeil APK ar gyfer yr llwyfan Android, dwi'n mynd i dileu pob dim ac unwaith eto i rhedeg PY installer neu mensefydlwr unwaith eto, ond yn ytrach nag i creu yr un ffeil gyda'r diwylliad o namin one file, dwi'n mynd i dim ond i creu yr gwrthdolyn sydd yn rhedeg, sydd yn dibynnu ar y ffeiliau eraill mewn yn yr bygellau berthnasol i'r leoliad o'r gwrthdolyn. Felly dwi'n mynd i wneud hynny yn nawr, trwy'n gyntaf yn dileu yr bygell fan yma ar gyfer y dist fel hwn, ac wedyn hefyd i dileu y bygell ar gyfer y build neu adeiladad, ac wedyn unwaith eto dychwelyd i'r terfynach, ac wedyn i rhedeg yr gorchymyn PI installer, ac wedyn yr enw o'r ffeil main.py, ac wedyn pwysio ar botwm dodiad fel hwn. Nawr mae'r cipyntyriad wedi gorffen ar ôl y 20 munud, felly nawr os ydyn yn mynd i'r bygell fan yma, ac wedyn yn clicio arno fe ar y gwrthdolyn, dyna ni, dyna fe. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu llawrytho yr bulldozer i cenedlu neu cipyntyru ar ffeil APK ar gyfer yr ymgylchiad Android. Felly, ar yr wefan ar gyfer yr bulldozer, mae'n dweud gyntaf beth rydyn angen i rhedeg y gorchmynion hwn, sef y pip3 ac wedyn mynd sefydlu namin user, namin upgrade bulldozer. Felly, ar gyfer hyn, mae'r gorchymyn pip3 ac wedyn mynd sefydlu namin user, namin upgrade bulldozer fel hwn.
Ac wedyn mae angen i ni I rhedeg y gorchymyn fan yma, sef sudo apt update, ac wedyn sudo apt I install neu mewn sefydlu pecynau hyn yn y rhestr hwn, fan yma, ac wedyn ar ôl hynny I rhedeg yr pip I mewn sefydlu rhai hyn fan yma. Felly yn sylwebedd, maen nhw'n dweud os nad ydy'r felly maen nhw'n dweud os ydych hynna'n gwneud hwn I mewn yn yr ymgylchiad rhithiol neu virtual env, mae angen I tynnu mas yr dywisiad ar gyfer namin user, ac wedyn mae angen I ni I allforio yr path hefyd I gynnwys yr clipper i'r dot local /bin /pygell. Felly dwi'n meddwl rydyn wedi gwneud hyn os rydyn yn echo y path fel hwn, felly dyma'r clipper unwaith yna fe, felly rydyn wedi gwneud yr olaf cam, felly y cam nesaf yw I rhedeg sudo ac wedyn apt update fel hwn. Dyna ni, ac wedyn I rhedeg yr gorchymyn fan yma ar y linell hon. A dyna ni, ac wedyn I pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni, nawr mae angen I rhedeg y gorchymyn nesaf, sef yr un fan yma. Ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Ac wedyn I greu yr ffeil APK yn gyntaf, mae angen I ni I greu yr ffeil gyda enw bulldozer.spec trwy rhedeg y gorchymyn bulldozer ac wedyn init. A dyma yr ffeil bulldozer.spec oedd wedi newydd ei creuwyd. Wedyn I dechrau yr cypenturiad neu y dylediad ar gyfer yr ffeil APK, mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn bulldozer ac wedyn namin V ac wedyn Android ac wedyn debug fel hwn ac wedyn I pwyso ar y botwm doddiad. Ac hefyd mae'n angen I lawrlwytho ac I mewn sefydlu yr NDK taclinau ar gyfer datblygu genedigol, the Native Developers Kit, neu Native Development Kit. Ac wedyn, fan yma mae gyda ni yr cytundeb sydd rydyn eisiau I gytuno gyda fe ar gyfer y defnyddiad o'r adnoddau oddiwrth Google oherwydd rydyn yn cypentari y ffeil APK ar gyfer yr Android, felly ydw'n yn derbyn y cytundeb hwn ydw.
Wedyn mae gyda ni yr neges gwell fan yma sydd yn terfynu yr cydnabyddiad o'r APK file. Felly os ydyn yn edrych ar y bygellau, does dim unrhyw APK file ar gael wedi ei cynhedlyd. Enghraifft, dyma'r bygell ar gyfer cod tagiad. Felly yna fe mae gyda ni y bygell gyda'r enw bin. Felly yn ôl yr cyfarwyddiad ar yr dudalen wefan fan yma, fe dylai yr ffeil APK yn bodoli union yn bin bygell, ond oherwydd gwach, fel da chi'n gweld, mae'r bygell bin yn wag. Felly, mae'r neges gwach yn dweud mae gyda'r rhyw fath o gwach yn digwydd yn y fferfyddaeth pan yn ymgeisio i gwrthdoli yr meddalwedd gyda'r enw idle, R-E-D-L, idle, sydd yn bodoli union yn y bygell hon. Felly pan ydyn yn ymgeisio i rhedeg yr idle, union yn y bygell fan yma. Felly, ydyn yn dod o hyd o'r un neges gwach, sef yr gwach union yn y ffurfdedd o'r gweithrediad. Felly, ar ôl achwilio o gwmpas y tudalen o'r wefan, dwi'n wedi dod o hyd o'r awgramiad sydd yn gallu efallai datrys yr trafferth hon, sef os ydyn yn hunain yn mynd sefydlu yr meddalwedd idle. Felly ydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg yr gorchymyn RPT. Enghraifft, os ydyn rhedeg sudo RPT cache neu cyddfan ac wedyn polisi neu adweinadaeth, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd idle fan yma. Felly, mae'r meddalwedd hon ar gael ar yr fersiwn 1, ac wedyn y llan gwahanol 10.dim. Felly, rydyn yn gallu gwneud hwn yn ar, fel hyn. Sef sudo apt install neu mynd sefydlu redl. Mae'r hon o deiti 1 megabyte. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn idle, na mynd fersiwn. Felly mae angen i ni i rhedeg gyda'r diwylliad na mynd yr letteren V fawr, neu prif letteren V. Gyda'r un na mynd. Nawr, os ydyn yn enwi idle union yn bygell fan yma, dan yr bygellau, dan yr Android SDK bygell, i rhywbeth fel idle, ac wedyn XX, ac wedyn hen, ac wedyn y dyddiad. Fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn nawr, os ydyn yn copio neu deiblygu yr un wedi ei mynd sefydlwyd wrth user bin
idle i'r pregell hon fan yma, ac nawr os rydyn yn rhestru yr ffeiliau gyda'r idle, a dyna fe. Felly nawr os rydyn yn rhedeg yr un mewn yn y pregell cyfredol fel hwn, a dyma'r allbyniad. Felly mae'n nawr yn gweithio, ac nawr os rydyn yn rhedeg yr un fan yma yn y pregell 55.dim gyda'r dewisiad fi fel hwn, mae'n gweithio hefyd. Nawr, yn gallu arredig yr gorchymyn o'r blaen, sef hwn fan yma, bulldozer namin fi, Android debug i greu yr APK file ar gyfer Android. Felly, fan yma, ar ôl oddeutu yr hanner awr, mae'r neges gwell arall sydd yn terfynu y holl cyfriwaith o'r cypentyrru o'r ffeil APK. Mae'r neges gwell sydd yn arwyddocau mae'r cypentyrwr ec dim yn gweithio. Mae'n dweud fan yma ydy yr cypentyrwr ec yn gweithio? Nac ydy. Pam? Felly, dwi'n wedi wirio mae gyda ni yr cypentyrwr ec gyffredinol, sef yr ec neu'r GCC, neu hefyd yr ec neu'r CC yn Saesneg. Mae nhw'n wedi ei sefydlwyd ac yn gweithio heb trafferth ar y cyfrifiadur, ond mae'r cypentyrwr ec sydd yn ei gyferio ato fe yn y sefyllfa hon yw un sydd yn gwahanol, un gyda'r enw sydd hwn fan yma, gysylltnod Linux, gysylltnod Android, ABI, gysylltnod ec. Felly nid ydy'r hwn sydd yn gweithio, neu sydd yn methu i gweithio. Felly, i datrys yr gwall fan yma, os rydyn yn edrych ar gorchymyn olaf, cyn mae'r holl cyfarwaith yn torri allan o'r cyfarwaith gyda'r neges gwall, mae'r gorchymyn olaf oedd yn ymgeisio i rhedeg yr ffeil ec lang fan yma i cypentyrru yr ffeil, ond mae gyda ni y neges gwall fan yma sydd yn dweud yn gwirio ydy cypentyrwr ec yn gweithio, nac ydy. Pam? Oherwydd yn yr llinell yn uchod mae'n yn gwirio ar gyfer yr cypentyrwr fan yma gyda'r enw ARM, gysylltnod Linux, gysylltnod Android, ERBE, gysylltnod ec. Felly, os i mewn yn y pregell fan yma, sef pregell cartref ac wedyn bulldozer, /Android, /platform, /Android NDK R25B, /toolchains, /LLVM, /prebuilt, /Linux, cysylltnod X with ec 6, tanllinell 64, /bin, felly, os rydyn yn edrych i mewn yn yr pregell fan yma, mae'n ymgeisio i rhedeg y gorchymyn hwn gyda'r target, yr un fan yma, sef ARM v7R, Linux, Android, ARBE 21. A dyma fe fan yma, yr ARM v7R, Linux, Android, EABI 21. Ac wedyn ar ôl ychydig o'r archwiliad, dyn wedi darganfod ar yr dudalen oddi wrth GitHub ar gyfer y bulldozer. Mae gyda ni yr gwall sydd yn ei
hysbyswyd fan yma, sef ynglyn â'r y fath o did o'r cefndrefn, oherwydd mae'r person sydd yn profi yr un fath o neges gwell fan yma, sydd pan gwirio ydy yr cypenter ec yn gweithio, roedd yn canfod nad oedd yn gweithio, felly y rheswm ar gyfer hynny yw ynglyn â'r offerynnau oddiwrth yr Android. Mae'n dweud fan yma, nid ydy'r offerynnau Android ar gael ar gyfer y cefndrefn Linux y 32 dyd, yn unig ar gyfer yr 64 dyd. Felly dyma'r rheswm pam ydyn yn derbyn yr gwall fan yma oherwydd dwi'n nawr yn cydrefdol yn defnyddio Linux sydd seledig ar 32 dyd, felly mae angen i mi i uwchradio i'r un sydd yn defnyddio y 64 dyd os dwi'n eisiau i cypenteri yr APK ffail ar gyfer Android ar yr cefndrefn hwn. Felly dyma'r rheswm. Felly, ni allaf fi yn gwneud unrhyw beth na mwy, hyd nes dwi'n yn gwneud hynny i'w uwchraddio i'r cefndrefn gweithrededd Linux sydd gyda fe 64 dyd. Felly dwi'n mynd i adael fe yn y fan yma am y tro. Felly, i mewn yn y fideo hwn, ydyn wedi yn llwyddiannus wedi creu yr app sydd yn arddangos y neges Hello Byd, ac ydyn wedi yn llwyddiannus ar gyfer hynny mynd sefydlu pip ac hefyd KivyMD ac hefyd Bulldozer, ond ni allan ni'n yn llwyddiannus yn genedlu yr ffeil APK ar gyfer yr defaid symudol oddiwrth yr Bulldozer oherwydd ydyn yn defnyddio yr 32 dyd cefndrefn gweithrededd Linux ac ar gyfer yr offerynnau neu taclennau Android maen nhw'n yn eisiau i defnyddio y 64 dyd. Felly dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.